Ecerakor nomás loiyé de duha noloiyóre ki forok? Ende Abdullah Umore hoódde ki añára de fúni aiccí de bel uçíyore fore de íba ecerakor nomás. Zuhuror uggúa agottú fore de íba duha nomás. Añára éilla fúnni ya. Te ehón Abdullah Umor macállah íba yó ze ekkán tokrir gore, Kuran de hádis loi íba tokrir gore dahá za. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran wa samiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián to añár uggwá aziz báiye ekkán masala loi házir óiye. Jazahullahu ta'ala khaira. Tañí sualor khulasa óiye de, salatul ishraq, salatul duha, salatul awabin. Iín hare hoó? Iínor fozilot ki? Toi honnán hotunor mazé iínor fozilot ki, iín hare hoó, iínor forok ki? Ei jinissan zanibálla sár, añí onorar muúntun añár báiye sualor juab loi házir, fa aqulu billahi tawfiq. Añár báiyor sualor juab, e masala yiánor mazé fuqaha keram ókkolor tahkik hísabe ze ahadis ún, ze asar gún wared óiye, salatul duha, salatul ishraq hoilé hoó, salatul duha hoilé hoó, salatul awabin hoilé hoó. Únor tiníyanor maána ekkán. Eddíkka nomazoré tinnán nam. Salatul ishraq ó hoó, salatul duha ó hoó, salatul awabin ó hoó. Kintu nomaz eggín. Fuqaha keram ókkolor tahkik hísabe ahadis ar asar ziín wared óiye iínor uore istidlal goríyore. Ziín niki عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى الفجر في جماعة ثم قعد بذكر الله أو يذكر الله حتى تطلع الشمس ثم صلى ركعتين كانت له كأجر حجة وعمرة تامة، تامة، تامة. Hádis corif ibá Jami Sahih, Sahihul Jami mazé Nasiruddin Albani ahadis joma goijjé dé ére Sahihul Jami mazé 6346 nombor hádis. Hádis corif ibá Imam Tirmizi rahmatullah alaihi ekhraj goijjé 586 nombor hádis. Imam Bagawi rahmatullah alaihi Sharhe Sunnah mazé 710 nombor hísabe hádis ibáre ki goijjé? Rowayat goijjé, ó ekhraj goijjé. Hádis ibá sahih, ibár mazé hono kismor gubar nai. Hádis corifor maána óilde, honikiyá salatul fajr, fajror nomaz dui rakát foroz nomaz fori baade jamator sáte boi roiyé, ثم قعد, boiccé, entezar goijjé, ركعتين, yani يذكر الله, Allar zikir gori goriyóre boi roiyé, fajror foroz nomazor baade, حتى تطلع الشمس, bel uçé foijjonto. ثم صلى ركعتين, yar baade dui rakát nomaz foijjé, كانت له كأجر حجة. Hóde manúic ibáye ek hoj ar ek umrar edduggún sowab faibo, hóde تامة، تامة, yani nuksa sára, hom sára, hoj goille zedún sowab, borabor sowab faibo, umra goille zedún sowab, borabor sowab faibo. Hodukkún sowab sóiya. Honikiyá fajror dui rakát foroz nomazoré jamator sáte foriyóre nizor zagar mazé, yáto apna zagat óile ók, mosjidor bútore uddá, ulama ókkole hoódde ki mosjidor ze hono zagat boile óibo. Hámaha ziyót nomaz ziyót hono corot no. ثم قعد, hoódde قعد في مجلسه في مصلاه no hoó. ثم قعد hoiyé. Mosjidottu no neile zikir gori goriyóre, يذكر الله, Allar zikir gori táki giyé goi, bel uçé foijjonto. Bel uçánor baade dui rakát nomaz foijjé, íbar sowab óilde ki, ek hoj, ek umrar borabor sowab dibo, ekbar hom sára. Bout boro ajar. Leháza yiánttu hámaha nizor mosalla hoiyóre bas kiyé tahdid goré, ziyán mazé jomaat foijjé yiánttu no loré. Bas ulama ókkole hotá yián hoiyé, kintu yián corot no, mosjidor ze honó zagat boiyóre, ek kinare zaiyóre boiyóre zikir gorí gorí belure foijjonto dui rakát nomaz foron. Yián eçé hotá asé, kissú hotá asé de ki, uggwá manúic boi no táke, yáni fozoror nomaz jomaat sáte fori górot giyé goi, yáto hamot giyé goi. Bel uçánor baade 20 minit otóba 15 minit baade dui rakát nomaz foijjé. Óde óde íba salatud duha adai goijjé de sóab faibó, kintu yáni ka ajri hajjin wa umra hoódde, yián no faibó, no faileyó kintu íba de asé óde borabor salatud duhar ze ajor sóab ín faibó. Ar uggwá hádis córif. عن زيد بن أرقم رضي الله تعالى عنه رأى قوما يصلون من الضحى، فقال: أما لقد علموا أن الصلاة في غير هذه الساعة أفضل، إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: صلاة الأوابين حين ترمض الفصال. Ibá Muslim Córifor hádis, 748 nombor hádis. Hádis sóhi, hádis muharrar, kissú hobar nai. Hozrot Zaid bin Arkam rodiyallahu taala anhu, tañí hoódde hodún maincé nomaz forer. Dekí, dekí baade, toi hoódde ki, e thaim yián sára honó endilla afdol nomaz asé né? Yián zano né tuáñra? Yián óilde ki Rosul sallallahu alaihi wasallam hoiyé de ki, salatul awabin. Salatul awabin hina tarmudul fisal. Tarmudu hoóde shiddatul har. Al fisal hoóde bel zette gorom ó, bel zette zete bec ó, thík mikká ikká zagói dile bel uçí baade zaite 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 bel thík gorí mikká zaibói, 10, 11 bazibó. Gorom bec ói zagói. Gorom bec ói gele goi, uñçor sóo zin asé iín apna zagar mazé, maijjar mazé rakíyore, uitará soribolla toribolla dhoóñr gún zagói. Kiyá? Uñçor cóñço baiccá uñç zin asé, ítarar kúri norom. Belor gorom zette fore tará iín fattóri zaga, hás gorí Arob zaga ziín asé iín, iínor mazé fattóri zaga dei, e kúri norom dei, ítara háñçi no fare goromor mazé. Etolla baiccá taiccá ziín asé iín rakíyore zagói guñça, guñça giya uñçe. Etolla bóliyore, hina tarmudul fisal mani baiccá ókkol maijjar mazé rakí zagói de gorom beci óile, e thaimor mazé dui rakát nomaz foron. Salatul awabin. Tóile e motta hádis ibár duara esposto gorí buzá giyé de, salatul duha ziín asé, iínore awabin ó hoó. Salatul awabin. Wa amma salatul icrak, salatul duha nomaz ekgín. Tóile wa amma baáz kiyá hoódde ki salatul icrak nái. Yáni ín tarar mustalaha hísafe icrak mani hámaha tulu icamsu murad no, bel uçí felai baade 10-20 minit baade foillé íbare icrak hoó za. Oktul icrak, oktul icrak mani tuluul fajr, ya tuluul cams. Tuluul cams ziyán asé yían nomaz foron mana. Kiyal goijjó né, nowafil nomaz eriya. Tóile mana íba munhiyator bútore. Ei hísafe baáz kiyá salatul icrak nái hoi inkari félar dua. Kiyal goijjó né hotá? Kintu salatul duha ziín, salatul icrak iín, iín baáz kiyá mustalahator mazé ekzon ekkín gorí baáz kiyá salatul icrak hoi féler, baáz kiyá salatul duha hoór, endilla ar. Kintu añárar ekkán endilla córo mochúr de salatul awabin hoó de, Mogoribor nomazor baade ecár agottún só rakát nomaz foron. Sitta rakát. Iínore añára salatul awabin hoiyóre ki gorí tabir gorí? Ó baade ókkol, yían golot. Salatul awabin hoó de salatul duhare hoó de. Tinnán nam ekkán nomaz. Baáz kiyá bel uçí baade 15 minit baade fori féler. Baáz kiyá ekkána gorí fore asé, 10, 11 baze endilla gorí forer, bel thíkor agottún gorí fore. Baáz kiyá hoódde ki, bel uçí baade 15 minit, 20 minit baade forer, iínore salatul icrak hoó. Tar baade asé 10 baze gorí fore, 10, 10:30 baze gorí forer, iínore salatul duha buli hoó. En hoiyóre baáz kiyá forok gorí féle. Kintu yían forok gorón sóhi no. Nomaz beggín eggín. Baáz kiyá bel uçí baade 15 minit baade forer, ar baáz kiyá 10 baze forer dóro. Kéyal goijjó né, bekkún nomaz ekkín. Ek ajor, eddúkka ajor ódde de. Kintu salatul awwabin zibá hoór, ei Muslim Corifor hádis ibár duara, ódde de duhár nomaz ibáre ki hoódde? Salatul awwabin hoódde. Kiyá? Salatul duha, salatul awwabin hoódde ibá, ebbere sori alfaz. قال صلاة الأوابين حين ترمض الفصال. Yáni takriban 10, 10:30 baze dóro na. Indra salatul awwabin hoó. Te añárar decór mazé mogoribor baade ecár agottún só rakat nomaz iínoré salatul awwabin hoiyóre engori thaim azi fori de, yián keén óibo de ze? Yián ki hádisor duara sabit na niki? Íbar dolil lo. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: إن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من صلى بعد المغرب ست ركعات لم يتكلم فيها بينهن بسوء عدلن له بعبادة 12 سنة. Subhanallah. 12 bosór ebadot goijjé de sóob dibo hoór. Óne kiyá zodi mogoribor nomazor baade, mane, honó maincór loi honó hotá ba, hotábattára no hoó zin, yáni, bála ham, zikir askar sára oinno honó duniyabi honó hotábattára no hoó, endilla manúic íbaye zodi só rakat nomaz foijjé de óile, ecár age mogoribor baade, e manúic íballa bóli 12 bosór ebadot goijjé de sóob dibo hoór. Hádis corifor mazé. رواه الترمذي في جامعه, 435 nombor. وابن ماجه, 1167 nombor hádis. Muhammad bin Nasr al-Marwazi, Qiyamul Lailor mazé 87 nombor hádis. وأبو يعلى في المسند, 10 nombor jild, 713 nombor. وابن خزيمة في الصحيح, 2 nombor jild, 207. والطبراني في المعجم الأوسط, 1 nombor jild, 250. وابن شاهين في الترغيب في فضائل الأعمال, 32 nombor. وغيره من الكتب والأجزاء. Yáni beca beci mutaaddad kitab ólor mazé hádis corif íba rewayet óiye, kintu hádis íba daif jiddan. Hádis íba qabil lil amal no. Oja gom gorí kéyal goró, murubbi ókkol. جميعهم من طريق زيد بن حباب. أو زيد بن حباب, en hoilé hoó. Zedúne rewayet goijjé hádis íbare, bekkún Zaid ibn Hababor torikattú ken goijjé, íbar rastattún rewayet goijjé. قال حدثنا عمرو بن أبي خثعم عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه. Tóile ehón, قال الطبراني لم يرو هذا الحديث. Imam Tabarani hoódde ki? Hoódde, لم يروي هذا الحديث عن يحيى بن أبي كثير إلا عمر بن عبد الله تفرد به زيد بن الحباب، انتهى. Hádis íba tuwaite saite gele Zaid ibn al-Hibab rasta yián faiba de. وهذا حديث ضعيف جدا بسبب عمر بن عبد الله بن أبي خثعم. E rabi íbar duara hádis íba dhoóñr dhoóñr ói giyói. قال إمام الترمذي عقب روايته هذا الحديث، حديث أبي هريرة حديث غريب لا نعرفه إلا من حديث زيد بن حباب. Imam Tirmizi rahmatullahi alaihi hoódde ki, هذا حديث غريب. Nize baze rewayet gorí baade fisottu hoódde. Endilla beca beci muhaddis, hatta ki Imam Bukhari rahmatullahi alaihi hoódde ki, يعني يقول عمرو بن عبد الله بن أبي خثعم منكر الحديث وضعفه جدا. Imam Bukhari rahmatullahi alaihi hoódde ki, Abdullah bin Umar Abi Khatham, íba munkar al hadith. Hadith íbare, íba daif jiddan. ضعفه جدا, yani Imam Bukhari rahmatullahi alaihi hoódde. Tóile hadis íba luwa no zaibo, hadis íbar mazé amol gora no zaibo. Tóile keén óil de, mogorifor nomazor baade ecáror age awabin hoiyóre nomaz zibá añára fori, íba hadisor duara sabet nai, en óil de ya. Tóile keén óibo? Fukaha keram ókkole hoódde ki, kodere mustata, zeddúr fare, eddúr onora nomaz foro, yíanor mazé sóob asé. Ze honó nomaz fori baade, onora illa asóror baade ar fojoror baade sára, yíanor mazé munhi waret óiye, oinno ze honó thaimor mazé onora nowafil nomaz foro, dui rakát, sair rakát, fañs, só rakát, yáni sát rakát, ancto rakát, endilla 10 rakát, zeddúr fare eddúr, onora bekodor mustata foro, en baise rahamot, baise sóob, sóob to háli nai. Kintu ibá awabinor nomaz, há, só rakát engorí foron, yían hádisor duara sabit nai. Tóile kúlasa juwab óilde ki, awabin hoilé hoó, duha hoilé hoó, ecrak hoilé hoó, nomaz bekkín ekkín. Bel uçí baade óite gele, bel thíkor age age fore de nomaz dui rakát óite, zeddúr fare sair rakát foillé foro, honó osubida nai, akal cói óilde ki dui rakát. Zibá fozoror nomazor baade zodi mosjidor mazé boiyóre, no neeliyóre, zikir gorí gorí, bel uçó foijjonto, bel uçónor baade 15 minit, 20 minit baade dui rakát nomaz foillé, ek hoj, ek umrar sóob dibo hoódde ibá hádis sóhi, yían bicí ajar, yían óilde ki mocru. Zodiyo ba yían no failleyó onora bel thíkor age age ze honó thaimor mazé 9 baze, 9:30 baze, 10 baze, 10:30 baze, 11 baze foijjonto, 11:30 baze foijjonto, ebbere bel thíkor age foijjonto dui rakát nomaz foronor mojal asé. Acá gorí eddúr foijjonto onor sualor juwab. Hada wallahu a'lam. Sallallahu